ngày này cứ về ngày tí 36 này Buddhism class in English rồi nâng ngày tí 20 ngày Canh Nha năm 2017 dân to mê riêng châu mê riêng mấy cứ sắc xàm vì bật đệ sẵn thị Rebirth xong ngay cho bác đây bên bà xây mơ cho bác tôi mà riêng to ai ăn được phim này riêng to mình cho ngay cho bác đó hay tầm anh lần nâng bên tay về nông sát na dân vì họ tại dây rừng nâng để dân sắc xa bịa về miền không sụp phơi để dân trời riêng ấy dân cọt bịa sân bịa cọt tập bịa na đây bị bạ rồi không phải cho nên gram này bịa xanh xanh ấy nghe rồi hôm nay xe va hay chuyện sau mình tách hai nhìn nhau mưa tam lái mà dạ năng nè okay. Does this word rebirth is also implies the word reincarnation? What do you understand? Okay. Seva has problem. So some people keep morning complaining about the internet connection. They cannot follow the study. Mà vấn đề này Seva sao chứ đây lại chăm Seva nhưng bàn từ một ấy. Okay. I read in some of the Buddhist texts. They ask whether Buddhists believe on reincarnation or not, believe in reincarnation or not. They say yes, but. Yes, but. They say yes, but. If the meaning of reincarnation refer to the transmigration of the soul from one body to a new form of the body, no. In this case, no. Because Buddhism do not believe that, first of all, there is nothing is eternal. So if there is a soul, when a person dies, if there is a soul travels from this existence, Buddhism do not accept this. Because Buddhism even state that everything is anatta, non-self. So how can you claim that there is eternal soul within you? And further, the Buddha explains that even within this very existence that we are, in ultimate sense, everything is made up by its own natural forces, what we call the karma, like a seed. When there is the seed and when there is enough cause and condition, then the new things exist. In the same way, like new existence arises due to its previous or old seed that we have planted, with the old seed together with the new conditions, then there is another re-becoming. So what do you call the seed? Yeah? What do you call the seed? Because that's a question I was meaning to ask you yesterday and I forgot. What you ask? Sorry again. Because yesterday we talked about how your good karma or the bad karma that you produce in your life will return to you in the next existence. Yeah. And I was wondering the relationship between this principle and the doctrine of no self. Yeah. You forgot the sentence yesterday. I did emphasize that this is very important message. There deeper of the result of the karma, that is Vedana. You see, in the ultimate sense, there is no being who perform the action, and also in the same way, there is no being who reap the fruits of the action. So the way karma goes and the way it gives the result, just like when you bounce a ball, it will bounce back. So this is a law of nature. And
things do not travel. For example, in this concept of reincarnation, people believe that there is a transmigration. Okay, transmigration of the soul from one body to the new body, or from one life to the next life. Buddhism do not believe in that. First of all, because we believe in the theory of non-self, and secondly, we believe in the theory of impermanent, transitory. If there is soul, the soul should be eternity. Otherwise, it just arises and passes away. Okay, 2 points. And another one. For example, I give you one example that why things do not travel from one place to another. Now, you hear my sound, right? You hear my voice, and online, and people who are watching me on live video, they also can see my form. They also can hear my voice. But the question is whether my voice is traveling from here to their phone or to their computers, to their system. If my voice does traveling, so where should my form and my voice go first? Because at least 100 people are viewing at the same time. So where should I go first? Traveling to USA or something to Cambodia, this province and that province? This is a matter of question that we should consider. So this makes sense that things do not travel, but due to the previous cause, combination with new cause, then new things exist. Okay, what is the old cause? What is the old karma, for example? This is we talk about the next existence. Okay, we have karma as what we call old seed. We have the seed, and then plus with new karma. Okay, let's say new. Okay, let's say old karma here, plus with new karma or new seed. Or we can say new condition. Bằng dùng pe condition ấy phải chạy. Dương chọn về pi bậc đệ sanh thị. Mình ấy nhầm là phong bây giờ có tham. Này về tẹt tông pe reincarnation ấy cứ cái bậc dương chưa lơ reincarnation pe thời reincarnation về tẹt tông năng pro lăng nè dương chấm nưa từ lơ ataman chưa tham miền khuôn miền phần lăng đại là nông tu khuôn dương hay là pe đại mình đâu slap tới ở phần lăng nắng vía việc đâu việc làรูปเรียงกายនេះវាបែកធ្លាយទៅអញ្ចឹងវាត្រូវរត់ទៅនៅរូបរាងកាយថ្មីក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺយើងអត់ទទួលស្គាល់អញ្ចឹងទេប៉ុន្តែនៅក្នុងទ្រឹស្ដីសាសនាដទៃគេជឿទៅលើនេះ eternal soul គឺមានព្រលឹងដែលវាថិតថេរអញ្ចឹងវាបច្រាស់ពីទ្រឹស្ដីពុទ្ធសាសនាដោយពុទ្ធសាសនាលើកឡើងអំពីទ្រឹស្ដីអនត្តាដែលថាមានអ្វីជាតួខ្លួនអត់មានអ្វីជាខ្លួនអត់មានអ្វីជារបស់ខ្លួនទេនៅក្នុងបរមត្ថនៅក្នុងន័យបរមត្ថលោកនិយាយថាអ្វីគឺមានត្រឹមតែជាបញ្ញខណ្ឌទេគ្រាន់តែជារូបធម៌និងនាមធម៌វាអត់មានអ្វីដែលជាសត្វជាបុគ្គលទេហើយមួយទៀតក៏យើងជឿថាมันមានអ្វីដែលថិតថេរដែរអនិច្ចំណាអញ្ចឹងបើសិនជាមានព្រលឹងមែនព្រលឹងហ្នឹងក៏វាកើតហើយវារលត់ទៅវិញហេតុអីបានមាននៅមានព្រលឹងហ្នឹងដែលវាធ្វើដំណើរពីជាតិនេះឆ្លងទៅភពថ្មីមួយទៀតអញ្ចឹងបើតាក់ទងចំណុចនេះពុទ្ធសាសនាយើងគឺអត់ទទួលស្គាល់ទេអញ្ចឹងគណៈពងបញ្យលគាត់ដល់ចំណុចទៅនេះថាអ្វីដែលវាតាក់តែងទៅភពថ្មីជាតិថ្មីហ្នឹងមិនមែនចិត្តចិត្តរបស់យើងចិត្តចាស់នៅក្នុងជាតិនេះរត់ឆ្លងភពទៅជាតិថ្មីទេមិនមែនចិត្តដែលរត់ទៅទេណាប្រៀបបីដូចជាអីទីហោថាណាដូចដើមឈើអញ្ចឹងណាដូចដើមឈើដែលវាឲ្យផ្លែអញ្ចឹងណាដូចទីហោថាដូងចុះដូងយើងមិនយើងមើលការវិវត្តរបស់ដើមដូងគេដាំដូងគេយកឲ្យមកដាំទៀតផ្លែមិនក្របទេណាគេយកផ្លែដូងមកដាំដល់ផ្លែដូងហ្នឹងវាគឺជាពូជដល់ពេលជាពូជថ្មីមួយណាប៉ុន្តែសួរថាដែលមានពូជថ្មីនេះដោយសារមានអីដោយសារវាមានអាពូជចាស់មកបានវាបន្តមានពូជថ្មីដល់ពេលអាពូជថ្មីនឹងវាដុះទៅ
vì cái tới chỉ đam đồng thay mấy về ỏi phải thay mấy nơi chồng bên dân xua thà ta về rốt mất rốt bị rứ từ trong năng dạng mạch dân kết chậm nói năng tới dân bị cha nam pí nè triệt ní hay năng triệt một triệt ní hay triệt cái về rốt từ mạch chật bao giờ nó bị travel across existence dạng mạch so nothing is traveling but due to old karma the previous seed together with new seed then new things exist here just like karma that you perform in the existence and then new karma. So you cannot say that it's the same in very lay person's terms. That you cannot say it's the same person, right? Yeah. That's what I mean. It's the old person and we cannot say we are the same person. But it cannot be said that it's the same person. Yeah. So in that way, there is no reincarnation as Western people think about it. Because Western people think a lot about the soul. Yeah, because in Buddhism we do not believe in soul. So that's an important But we talk only about rebirth and consciousness, karma, rebirth, consciousness. Most people don't understand that. I think in the West, when they think about Buddhist beliefs, they think that the belief in reincarnation is prevalent and everyone believes in reincarnating soul. Okay, so here just another example. Good explanation. Yeah, for another example of the coconut tree. You know the coconut tree? Yeah, how do we grow the coconut tree? By taking a coconut fruit, right? Yes. We take a coconut fruit, and this fruit is also the seed, right? It has this seed because of the old cause of the old seed, and then it produces a new seed, and then when we take the new seed, totally new seed, and then we grow it. How can the seed grow to a fruit of coconut again? How does it travel from the root to the top of the tree? Just thinking in the same way, just like our mind, how does it travel from this existence to next existence? You have the old seed and then New the seed comes from the old tree, but then you have to water it. Yeah, this is like water. This is why the tree The mind, okay, let's say consciousness, very interesting. or the mind, Coconut metaphor. for example, the consciousness of mind just like the earth or soil, okay? Just like earth or soil, okay? Karma is like the seed, okay? Now you got two already, right? Yes. In order to make this seed grows into a tree, it needs new cause, that is water, or maybe what we call fertile, or Fertilizer. yeah, fertilizer, yeah. So this is a new karma or new cause. Together with these three combination, it exists a new things. In the same way, new existence happen by its like energetic force, or what we call as karma. In the psychology, they may call energetic force. អ្វីដែលជាដើម្បីដែលតតាញមានបដិសន្ធិគឺប្រព្រឹត្តទៅតាមអំណាចនៃធម្មពលណាធម្មពលនៃកម្មហ្នឹងណាដែលវាមានពូជចាស់ណាបូកជាមួយនឹងបច្ច័យថ្មីទៅវាកើតឡើងឧទាហរណ៍ដូចកណាពងនិយាយយ៉ាកណានិយាយនៅនេះមែនទេប៉ុន្តែអ្នកមើលតាម live នៅអាមេរិកនៅប្រទេសផ្សេងនៅខេត្តណាក៏ឮសំឡេងកណាបានដែរសួរថាសំឡេងកណាហ្នឹងវារត់យ៉ាងម៉េចវារត់ពីនេះចូលទៅក្នុងទូរស័ព្ទកណាសិនឬក៏រត់ចូលទៅតាមទូរស័ព្ទអ្នកដែលកំពុង view មើលហ្នឹងអញ្ចឹងវាអត់មានរត់ទៅណាទេប៉ុន្តែវាមានបច្ច័យគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើឲ្យរូបហ្នឹងប្រកបឡើងបច្ច័យវាមានអីខ្លះបច្ច័យចាស់ដូចជាសំឡេងវាមានសំឡេងរបស់កណាដែលនិយាយចេញទៅកណាបូករួមជាមួយនឹងណានេះចិត្តដែលឮនេះដូចជាម៉ាញឬ consciousness ហ្នឹងអ្នកតើតែអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងមានមនសិការណាមានយោនិសោមនសិការៈគឺ attention ដើម្បីស្ដាប់ដែរបានឮយល់ទេទៀតអាហ្នឹងក៏បច្ច័យថ្មីដែរមែនទេប្រសិនបើកណានិយាយមែនប៉ុន្តែព្រះអង្គអត់ចាប់អារម្មណ៍ស្ដាប់ទេក៏អត់ឮដែរអញ្ចឹងវាត្រូវមានមនសិការហើយវាត្រូវមានអីទៀតណាអ្នកមើលហ្នឹងក៏ត្រូវមាន eye good eyesight គឺត្រូវមានចក្ខុដែលល្អដែលអាចទទួលយកនៅរូបហ្នឹងទៅកាន់កន្លងចក្ខុអញ្ចឹងខេត្តបច្ច័យវាគ្រប់គ្រាន់
បានគេមើលរូបហ្នឹងឃើញបានគេឮសំឡេងហ្នឹងពីព្រោះការឮសំឡេងនេះទីមួយដោយសារអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងមានតិចបើតិចហ្នឹងខូចក៏ស្ដាប់អត់ឮណាមានតិចហើយមានមនសិការគឺការផ្ដោតចិត្តទៅលើការស្ដាប់ហើយមានសំឡេងរបស់ខ្ញុំមណាដែលនិយាយប៉ះទៅមាន3ហ្នឹងគឺវិញ្ញាណមួយកើតហើយយល់ទេណាសោតវិញ្ញាណកើតហើយណារូបចក្ខុវិញ្ញាណកើតក៏មាន3ហ្នឹងដូចគ្នាយ៉ាងហោចណាស់ត្រូវតែមាន3ហ្នឹងទី1គឺត្រូវមានចក្ខុណាចក្ខុប្រសាទទី2ត្រូវមានអីគេទៀតមនសិការនៅក្នុងការមើលទី3មានរូប form ឬក៏ពន្លឺវណ្ណរូបណាអញ្ចឹង3ហ្នឹងប្រកបព្រមអាហ្នឹងគេហៅថាបច្ច័យចាស់បូកបច្ច័យថ្មីទៅវាតាក់តែងឲ្យរបស់ថ្មីមួយកើតឡើងអញ្ចឹងវាអត់មានជាសត្វជាបុគ្គលដែលស្លាប់ហើយអត់មែនជាសត្វជាបុគ្គលដែលទៅបដិសន្ធិថ្មីទេអ្វីគ្រាន់តែជាចរន្តនៃធម្មជាតិ natural occurrence happen by its energetic force so this is not to be understood by our normal wisdom we need to learn a lot study a lot and especially because this is taught by the arahant because only arahanta the enlightened person that can know exactly about the mind process for normal people like us we don't really know how the mind works and we even cannot know the matter of karma how karma working and how karma give result when and where and what in which way we do not know what we know only that do bad begets bad and do good begets good and whatever we do that shall also be reaped whatever a man sown that shall also be reaped so a man is only a conventional truth that we use apparent truth for the sake of communication we use as man as a person as a name but in ultimate sense there being just the action and the result of the action even we believe that there is I this is also misunderstanding wrong understanding in the Buddhism first of all even you believe that there is I so if you believe that there is soul there is my soul travel from here to another place this is also wrong understanding right okay ឥឡូវបងអមរាចែកម្លែកតិចនិយាយអំពីបដិសន្ធិហ្នឹងមើលបងផ្ដល់ការទីហោឲ្យមួយមើលចង់និយាយជាភាសាខ្មែរបងអង្គជួយស្ដាប់ងាយមិញស្មាបញ្យល់អង់គ្លេសគាត់តែចូលរួមតិចណាអត់ទេព្រមរៀងអភិធម្មហ្នឹងដឹកធម្មចូលរួមតិចទេបានចែកម្លែកដល់ព្រះអង្គគណៈฝ่ายគុំទាំងគណៈគុំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងជំរាបសួរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងដែលចូលរួមក្នុងការ live ទាំងនេះមានកិត្តិយសបានមកស្ដាប់នៅក្នុងថ្នាក់ដោយផ្ទាល់ហើយបានរីករាយក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រដែលបានទាំងចំណេះដឹងខាងផ្លូវធម៌ហើយនឹងបានចំណេះដឹងខាងផ្នែកអង់គ្លេសដែរចឹងគណៈពាក់ព័ន្ធនឹងបដិសន្ធិនេះគឺវាជាចំណុចមួយដ៏សំខាន់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាវាដួលរំលំនៅទ្រឹស្ដីអត្តាហើយនឹងបង្ហាញនៅភាពជាអនត្តានៃសត្វលោកទាំងអស់ផងព្រោះចំណុចចាប់ផ្ដើមគឺបដិសន្ធិនេះឯងបន្ទាប់ពីចុតិនិងបដិសន្ធិហើយតើវាមានអ្វីឆ្លងគ្នារវាងពីរហ្នឹងវាចំណុចដ៏សំខាន់ក្នុងការរកគន្លឹះថាធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេចដើម្បីយើងផ្ដាច់ចុតិហ្នឹងកុំឲ្យភ្ជាប់ជាមួយបដិសន្ធិគឺយើងផ្ដាច់កុំឲ្យមានការកើតឡើងតទៅទៀតអញ្ចឹងការសិក្សាអំពីបដិសន្ធិនេះសំខាន់មែនតើណាដើម្បីធ្វើការស្វែងយល់ហើយនឹងរកវិធីដើម្បីចេញពីវាលវដ្តសង្សារបើមិនយើងមិនដឹងនៅបដិសន្ធិតើវាមានហេតុបច្ច័យយ៉ាងដូចម្ដេចហេតុអ្វីបានធ្វើឲ្យយើងនៅបដិសន្ធិឡើងមកអាហ្នឹងយើងរកកលឹះផ្ដាច់វាអត់បានទេអញ្ចឹងគាត់ថាបដិសន្ធិនេះគឺត្រង់ចំណុចដែលថាពាក់ព័ន្ធនឹងកម្មអ្វីដែលជំរុញខ្លាំងទៀតណាជាពិសេសកម្មបច្ច័យដែលស្ថិតដែលជំរុញជាខ្លាំងតែម្ដងព្រោះថាកម្មបច្ច័យនេះវាឲ្យផលមកពីរគឺខាងផ្នែកមួយបដិសន្ធិហើយនឹងឲ្យផលក្រោយពីបដិសន្ធិមកតទៀតអញ្ចឹងបដិសន្ធិដែលឲ្យផលមកនេះគឺតួកម្មដែលឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិហ្នឹងបានយើងសិក្សាថាតើកម្មប្រភេទណាដែលឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិដែលជាប្រភេទកម្មបត្តិតែម្ដងបើមិនដល់ថ្នាក់កម្មបត្តិទេគឺមិនឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិទេអញ្ចឹង
បាទអមថា សិល 5 ដែលឧទាហរណ៍ថាបាណតិបាតទាំងការសម្លាប់សត្វនឹងបើគ្រប់អង្គទាំង 5 បានហៅថាដាច់កម្មបត្តិហ្នឹងគឺឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិតែម្ដងគឺបានន័យថាសត្វនោះត្រូវតែបដិសន្ធិនៅក្នុងអបាយភូមិនៃកម្មនោះតែម្ដងបើកាលណាស្អត់លោកធ្វើកម្មល្អដូចជាមិនសម្លាប់សត្វត្រូវសម្លាប់បានតែយើងមិនសម្លាប់វិញត្រូវបាញ់គេបានតែយើងអត់កេះកាយបាញ់វិញអាហ្នឹងបានន័យថាយើងវាចាកបានយើងវិរតិបានអញ្ចឹងយើងអាចបានបដិសន្ធិនៅក្នុងសុគតិនឹងអាហ្នឹងវាឲ្យផលនៅក្នុងបដិសន្ធិតែម្ដងកម្មល្អឲ្យផលបដិសន្ធិក្នុងសុគតិហើយកម្មអាក្រក់ឲ្យផលនៅក្នុងបដិសន្ធិនៅក្នុងអបាយភូមិអញ្ចឹងប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិហើយហ្នឹងតើវាមានចំណែកនៃកម្មមួយទៀតគឺកម្មដែលមិនគ្រប់អង្គកម្មបត្តិទេណាឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើអត់បានគ្រប់អង្គកម្មបត្តិទេកម្មបត្តិដូចមិនទេសត្វមានជីវិតដឹងថាសត្វនោះមានជីវិតមានចិត្តគិតសម្លាប់មានការព្យាយាមសម្លាប់ហើយសត្វនោះបានស្លាប់ដោយសារការព្យាយាមនោះគ្រប់អង្គទាំង 5 ហ្នឹងអាហ្នឹងបានផលនៅក្នុងបដិសន្ធិហើយកម្មនោះឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិប៉ុន្តែបើអត់គ្រប់កម្មទាំង 5 ហ្នឹងទេអត់គ្រប់អង្គទាំង 5 ហ្នឹងទេឧទាហរណ៍ថាយើងមានចិត្តព្យាយាមមែនហើយក៏ប៉ុន្តែសត្វហ្នឹងបានស្លាប់មុនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទោះបីយើងយកកំភ្លើងទៅបាញ់កបិតទៅកាប់ក៏យើងអត់មានកម្មអត់ត្រូវកម្មបត្តិទេអត់ដាច់កម្មបត្តិបានន័យថាកម្មហ្នឹងមិនធ្វើឲ្យយើងធ្លាក់ចុះក្នុងអបាយទេអញ្ចឹងជាដើមយើងស្លាប់ហើយយើងមានចិត្តស្លាប់ហើយប៉ុន្តែសត្វនោះអត់បានស្លាប់ដោយសារយើងទេគេនៅរស់អញ្ចឹងកម្មហ្នឹងអត់បានផលក្នុងបដិសន្ធិទេតែវាឲ្យផលក្នុងប្រវត្តិកាលបានន័យថាក្រោយពេលបដិសន្ធិនឹងកម្មនឹងឲ្យផលអញ្ចឹងការសិក្សាក្នុងបដិសន្ធិនឹងហេតុបច្ច័យខ្លាំងយើងសិក្សាហេតុបច្ច័យខ្លាំងថាហេតុអ្វីបានជាបដិសន្ធិទៅកើតណាអញ្ចឹងកម្មបត្តិទាំង10ហ្នឹងសង្កត់ធ្ងន់មែនតើហើយជៀសវាងឲ្យបានបើសិនជាយើងជៀសវាងនៅក្នុងកម្មបត្តិអកុសលកម្មបត្តិទាំង10ហ្នឹងបានយើងជៀសវាងសុគតិភូមិហ្នឹងវិញលើស៊ូមួយទៀតហ្នឹងហើយមកអូខេចង់សួរចេះលើវាតាក់ទងនឹងពាក្យ reincarnation ណាការដឹងជាតិណា reincarnation ថាអត់កំណើតថ្មីដែលកំណើតកើតថ្មីមួយដែលគេជឿថាពេលយើងស្លាប់ទៅហ្នឹងមានព្រលឹងនៅក្នុងតួខ្លួនរបស់យើងហ្នឹងវាត្រូវផ្លាស់ត្រូវធ្វើដំណើរទៅវាចេញពីរូបរាងកាយចាស់ដែលបែកធ្លាយទៅប៉ុន្តែវាទៅចាប់បដិសន្ធិក្នុងរូបកាយថ្មីក្នុងទ្រឹស្ដីរបស់សាសនាជាច្រើនណាប៉ុន្តែពុទ្ធសាសនាបញ្យល់យ៉ាងម៉េចដែររឿងព្រលឹងរឿងវិញ្ញាណរឿងអីដែលទៅចាប់បដិសន្ធិនៅភពថ្មីវាឆ្លងភពអីយ៉ាងម៉េចគណៈតាមពិតវាក្នុងមួយភពគឺចាប់ត្រឹមចតិហ្នឹងហើយគឺចាប់ត្រឹមសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងហើយដល់ពេលបដិសន្ធិនៅក្នុងភពថ្មីគឺជាចាប់ផ្ដើមភពថ្មីហើយប៉ុន្តែចំណុចដែលថាហេតុអីបានជាមនុស្សស្លាប់ក្នុងភពហ្នឹងមកដូចថាមានចំណុចស្លាកស្នាមមួយចំនួនធ្វើឲ្យគេសម្គាល់បានថាអ្នកនេះកាលពីអតីតកាលមានជាតិមានសភាពជាតិអ្នកនេះឈ្មោះនេះអីចឹងជាដើមហើយដែលគេអាចចាំជាតិបានឬក៏គេគិតថាអូអញ្ចឹងព្រលឹងរបស់អ្នកមុននោះមកចាប់ជាតិជាឥឡូវនេះអញ្ចឹងជាក្មេងមួយនេះអញ្ចឹងជាដើមតែអានឹងតាមពិតគឺបច្ច័យដែលធ្វើឲ្យអានឹងបកស្រាយនៅក្នុងថាបច្ច័យដែលធ្វើឲ្យមនុស្សនោះចងចាំនៅជាតិមុនមិនភ្លេចរហូតដល់ជាតិនេះនៅចាំបានថាចេះជាដើមហើយដល់ពេលព្រោះតែគាត់ចាំជាតិបានអញ្ចឹងហើយបានគាត់ថាព្រលឹងរបស់អ្នកនោះមកចាប់ជាតិនៅក្នុងជាតិនេះតែតាមពិតមិនមែនជាព្រលឹងគាត់ហោះមកទេគ្រាន់តែថាចិត្តបើនិយាយពីសភាពអភិធម្មគឺចិត្តម្ដងហ្នឹងកើតរលត់រហូតមកដល់ចុតិចិត្តហើយរលត់ទៅបាត់ហើយបានជាបដិសន្ធិថ្មីក៏ប៉ុន្តែអាហេតុបច្ច័យដែលជាឧបនិស្សយបច្ច័យអនន្តរបច្ច័យហើយនឹងសមន្តបច្ច័យអីហ្នឹងគឺវារុញតគ្នាមករហូតអញ្ចឹងចិត្តពិតមែនតែរលត់ទៅក៏តែក៏វាមិនបាត់នៅត្រឹមហ្នឹងទេវារុញបច្ច័យដែលបានមកហ្នឹងវាមានឥទ្ធិពលឲ្យបច្ច័យមួយទៀតទទួលយកហើយនៅពេលដែលចិត្តហ្នឹងរលត់ហើយវារុញបច្ច័យហ្នឹងឲ្យចិត្តមួយទៀតរលត់ដែរអញ្ចឹងបានយើងសិក្សារៀនសូត្ររៀនកខមកប៉ុន្តែសួរថា10 20ឆ្នាំ30ទៅមុខយើងអត់មានភ្លេចកខណាមិនអញ្ចឹងទេកណាទេអញ្ចឹងវាជាឧបនិស្សយបច្ច័យហ្នឹងឧបត្ថម្ភមករហូតរួមជាមួយនឹងបច្ច័យផ្សេងទៀតទាំង24ហ្នឹងវារួមគ្នាធ្វើការជាមួយគ្នាមករហូតដែលយ៉ាងសម្ងាត់ហើយបន្តមកដល់យើងមិនដឹងថាធ្វើម៉េចរកវិធីឲ្យលុតវាអញ្ចឹងហ៎លើឧទាហរណ៍ដូចជាការចងចាំអ្វីមួយដែលយើងអត់ចង់ចងចាំទេយើងចង់ផ្ដាច់វាមែនអត់ទេមានរឿងរ៉ាវដែលមិនសប្បាយចិត្តអីផ្សេងដែលយើងថាយើងមិនចង់នឹកឃើញរឿងហ្នឹងមិនសប្បាយចិត្តក៏ប៉ុន្តែយើងរកវិធីផ្ដាច់វាអត់បានព្រោះអីព្រោះតែចិត្តហ្នឹងវាចងយកវាជាប់នៅហ្នឹងដកជាប់នៅហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងវាអត់ផ្ដាច់តែបើសិនតែយើងដឹងវិធីថា
mà bị chất tròn nè rắm nâng chẳng ban chỉ việc đọ nè nâng mình che từ đất khơi cái nè chẳng là bây giờ khơi tha rắm nâng mình phải giàu tới mình cua tới chưa chất từ tròn chọp nâng tới dương có đạch tới luôn anh đó chẳng tới việc ắt đọ nè không là rắm nâng tê việc có chru từ bạt hay dương có không biết các vài con không chất làm pi vẽ quan ở rừng nâng tịt đẻ hay dương có ba sợi bài chất sợi bài làm một vì này đôi khi này nâng này cam đại miền ở địa phương mà đó phải để sân thị hai có vấn té rồi sân bờ dương rồi vì thi đại viên mình bán viên đó viên rinh là hột này đợi tiền là cái này đợi tiền là dân bên chất nó phép chim nó pro đã ban buộc ban riêng sâu đây chả miền cả bên chất đấy thế này đại dân bên chất nó về ai mà tiếc cứ ai dân ban cả tiệp cái này ai ban cả tiệp tại bên chất phép chia stray phép ai vẽ mà cả bên chất phép chia stray đây cho út bên chất để bên này dân dân miền bên này ban khơi rụp ban lưới sơ sầm lên vì ai cả nó mà ai khơi rụp ai lưới sơ sầm lên tiền nè lật đập phá là bên chất chất để rung lật đập phá mà ai men bờ để sân thị chất riêng ai cái hạt đập phá này cam á phá này cam không mà giá cái phá này cam nó không và vật này cá là phá hay nòng phá này cam nó không bờ để sân thị cả phá này chất môi khả năng hai nòng phá này mà triệt đây mà đâu tiền chẳng hai bạn cái sở mà thà bảo phá này mà chết rồi việc tiền chạy thằng thà chật tệ hay năng bờ để sân thị đây rồi việc chọc mà phốp từ mà phốp tiệt và tỏ cái này đại dương sắc sam vì trong này bẻ quan rồi việc sẽ cái slap hay năng cả tập vận năng thế rồi khơi cao ná chật dương lẹ bàn cao ná đạch bàn rầm cao nó tiền cái này xong vận năng cho tiền á xong nam mô tiền nghĩa mà bậc quân tiền. Okay, you understand? Okay, everything. Okay. Okay. You understand yeah? Okay, so she just sharing about how does one goes on to this stage, come to this stage of rebirth. It's a matter, how does one continue to reach at this stage of rebirth? It's concerning with, rebirth is the start of a new life, right? So it's a matter of life and death. Okay, I omit this. Nên dân gọi là bác chạ đấy, để sẵn thị đang rửa pi màu pi thân nã rồi pi thân ngay hay vô làm chạp ấy màu dân dây sẽ khai tới chó hay nè để chạp ở rõm chọn sắc sai cho bác không bằng riêng xéo chiều này bật thèm nữa bị thòm riêng bị thòm mình cho bác phần thân nã đấy ở bằng riêng thò gì sầm khăn đấy dân gọi là bắt đầu class nè chọn ai vô thò đây mình men thà ở tới cái nào chọn ai vô thò bẹ cái đá chơi on clay bẹ cái đá phần tay dân tới cái smile này nè cầm ao hạt bé của dân bật điện tập bay khai ok chẳng sờ đọc anh này ba sẽ ca amra tv để dạy bánh nắng so just summarize her conclusion before we reach the word rebirth, so rebirth is like a start of a new life. The start of new life or new existence. Okay. So before the rebirth, okay, death. So we have to come across this line, right? Between death, after one life, and then death. After death, come to life again. After life, death again, round and round. This is why we call samsara cycle of birth and death. Birth and death. So, because we haven't, okay, here, focus. Because we haven't cut the root cause of being born from this existence or from the previous existence, that is why we reborn again. Because root cause is karma, right? The seed we learned yesterday. The seed produce no existence, but seed alone sometimes it may not have enough chance to bear result. It only
combined with new cause that a new thing come to existence. That's like I explained you in the simile of a coconut tree. How does the seed of coconut produce a new coconut tree? But two things are totally different. It's not the same seed that we plant or not the same seed that we got from the previous seed. It's totally different. That is why we cannot say that our previous soul travel from the previous body to enter a new body in a new form. The new seed. Yeah. From the tree, but it's not the tree. Yeah. From a tree, but it's not the same tree. Yes. It's a new seed. So it is totally the new one. If you plant a new coconut tree, you do it using an old coconut from an old tree. Yeah. But it's not the same tree. It's not the same. It's only a previous cause, previous seed. It produced to a new seed. Even though it is the same genetic material. Even though it is related in terms of old and new, but it is not the same. Yeah. Okay? Okay, so just summarize what she said. What condition to this new existence or new rebirth is exactly the deed that we have done, intentional deed or volitional action. This leads to a rebirth. It condition a new existence. ចឹងគាត់និយាយមិញគឺថាកម្មបត្តិទាំង10ឬក៏ទង្វើកម្មដែលប្រកបព្រមដោយចេតនាហ្នឹងទៅវាតាក់តែងឲ្យមាននៅបដិសន្ធិណាចេតនាគឺជាតួកម្មហើយកម្មនឹងឯងគឺជាក្របពូជដែលវានាំឲ្យមានបដិសន្ធិនៅភពថ្មីប៉ុន្តែកម្មតែម្យ៉ាងក៏វាមិនអាចគ្រប់គ្រាន់ដែរវាត្រូវមានបច្ច័យថ្មីតាក់តែងឡើងមែនទេណាដូចក្របពូជមួយក្របបើមានតែក្របពូជបើខ្វះបច្ច័យថ្មីខ្វះដីដើម្បីដាំខ្វះទឹកដើម្បីស្រោចពូជនៃដើមឈើហ្នឹងក៏មិនអាចលូតបានលាស់បានមែនទេយ៉ាងណាមិញបដិសន្ធិមួយដែលអាចតាក់តែងជាកំណើតថ្មីបានវាអាស្រ័យដោយកម្មចាស់គឺអ្វីដែលយើងកំពុងសន្សំពីអតីតណាបូកជាមួយនឹងបច្ច័យថ្មីដែលវាតាក់តែងអញ្ចឹងគាត់និយាយថាកម្មចាស់ហ្នឹងគឺដូចកម្មបត្តិដែលយើងប្រព្រឹត្តដូចសិល5អីចឹងណាបើថាយើងប្រព្រឹត្តដាច់បាណាតិបាតឬអតនីទានអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងវាត្រូវតែញ៉ាំងបដិសន្ធិឲ្យកើតឡើងនៅពេលដែលយើងប្រព្រឹត្តដាច់គ្រប់អង្គទាំងអស់ So last day we have already learned the 5 precepts. So together with their respective factors like Pana, we have 5 factors, Adina 5 factors, or 4 factors respectively. So when this done completely with all the factors together with intention in each of the factor it included, they will lead to this will condition to new rebirth. Together with a new condition. Yeah. Together with a new condition. Yeah. Just Because like you put the coconut tree in new yeah. soil, it's not the same soil as before. Maybe it's not exactly the same place because there is already the whole tree in the same place. So maybe the wind is different and the rainfall and Yeah. We cannot say the same place, but this is also related to the mind where the mind travels or focus. For example, when we talk about rebirth in Buddhism, we also talk about the 6 kind of realms or places for the new rebirth, for the rebirth to take place in new existence. Among them, like I told you before, among the 31 planes of existence, like suffering world, like human, like Deva. So this also, but it does not a normal mind can understand exactly where we will be reborn after death. It's only the mirror of the enlightened mind, like the Buddha, who can know exactly where beings be reborn after their death, because we haven't developed our mind to the maximum or optimum level. So this is not our nature to really understand the working power of karma. But what we have know is just the theory that we have learned and take into consideration. Okay, so sometimes this rebirth can be cut off.
You understand why it can be cut off? By enlightenment. Yes, because by your development, mental development in this life. So if you attend to any stage, for example, like the last stage, totally the last stage, the fourth stage, that exactly will not bear more resolve or will not be bound to rebirth. Only when we have developed our mind to attain the arahantship, and then it will not be conditioned to new rebirth. So be careful. If you don't be bound, you don't want to be bound to rebirth again, you have to cut from this line. Okay? In this life you can do it by mental development, meditation, vipassana. Okay? Okay, that's all. We will discuss more on the way when we translate. Okay, lời dân mơ sập hơi mình tịch tới. Vòng miền sập hơi mơ tam tu sập này nè. Bảo cho bán này miền sập hơi nó ăn chay sập hơi này miền sập hơi ăn giống mà đây miền tu sắp bạn mới bạn nào bảo mẹ riêng làm tu sắp làm Facebook cái này nè mong mà nữa cái nào tao đây dân prai tích giờ mong phần màn thọt đấy bọn thọt từ sạp miền từ sạp thọt mơ đấy bạn. If you want to understand that deeply, please do research, and I hope that one day you can learn Abhidhamma. You will have a chance to learn Abhidhamma. Okay, this is very interesting because it is in the ultimate reality, very deep inside. Not the normal mind can understand this, but we can study from what the Buddha taught, Abhidhamma. Yeah. Yeah. Okay. Okay, let's go to the page 36. To explain the Buddhist belief about being reborn, I must first explain our ideas about consciousness. Naដើម្បីពន្យល់អំពីទស្សនវិជ្ជាពុទ្ធសាសនាតាក់ទងអំពីការចាប់កំណើតថ្មីឬក៏បដិសន្ធិខ្ញុំអ្នកនិពន្ធខ្ញុំដំបូងឡើយខ្ញុំត្រូវតែបញ្យល់អំពីទ្រឹស្ដីខ្លះដែលតាក់ទងអំពីវិញ្ញាណណាចិត្តវិញ្ញាណខណ្ឌណា Consciousness is in fact the continuing thing ណាព្រះអង្គសិក្សាពីធម៌ដឹងហើយសិក្សាពីវិថីចិត្តទៅទៀតចិត្តធ្វើការយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចណាចិត្តគឺថាណា in fact តាមពិតទៅ the continuing គឺជាសភាវៈដែលកើតជាបន្តបន្ទាប់កើតរលត់ប៉ុន្តែវាជាប់ស្ញែងណាប៉ុន្តែវិស័យរបស់វត្ថុជនយើងមិនអាចដឹងនេះហើយយើងសិក្សាតាមអ្វីដែលពុទ្ធសម្ដែងមកទេណាណាតិចថានិយាយអញ្ចឹងដឹងជារបស់ដែលវាកើតតគ្នារហូតណា Each moment of consciousness flows on and rolls up in itself all the impressions that come its way ណាគ្រប់ខណៈនៃចិត្តទាំងអស់ឬក៏ខណៈនៃចិត្តនីមួយ flows on វាហូរទៅវាកើតជាបន្ត and rolls up គេទៀតណាវាត្រឡប់មកវិញវាកើតរលត់ចង់និយាយអញ្ចឹងកើតហើយរលត់ហើយកើតវាជាបន្តអត់ដាច់ទេណាកើតរលត់នឹងឯងណា flows on and rolls up it arises continuously also very quickly arises and passes in itself ណាដោយខ្លួនវា all the impression that come its way ណានៅរាល់វិញ្ញាណទាំងឡាយដែលចូលកាន់គន្លងរបស់
vía cần lồng rồi bao chặt vì thầy chặt đó á impression nó dần dần bị bản chất vinh nhiên á phụ vinh nhiên cứ là cái nào bao nhiêu cứ vì ba tổng kịch nè nếu bây giờ này khơi như đúng vì mình trời pa này nè là impress vì tia nhà rầm dần mà toàn ấy lại nắng chọn vậy thá cướp khẩn nã này chất từng ó cứ việc hô tới hai nâng hô từ lập mà vĩnh cao được lót ngày dùm đại lời tha việc cao thay được lót hay cao mà vĩnh chia bật to với nè đòi luôn rồi bảo vía all the impression là tới 8 vinh nhiên từng lại đại cao nơi 8 vì thầy chặt từ từ 8 còn lỗ rồi bảo vía thì họ đôi phê dần nè phê nè đôi tha phê bao tờ vía là impression nó vì miền ai phong dùm đại lời vinh nhiên đằng pram á dùm đại lời tha thầm đá vinh nhiên đằng pram bao sân chia thì mỗi việc cao lang ban vì sai đời phải chạy bay mình dần thì mỗi việc trời miền là bờ sạt sân á bờ sạt đằng pram I in those thang body mind like five impressions. First of all we have to have this impression of what we call the external base ayatana hàng trái á năng này về miền bờ sạt pram phần này thì chị chỉ một đạt cả chẳng từ nè miền là năng môi hái về miền object về miềnรูป rồi có sầm lên nè là về miền này cái form size rồi có smell sound touch nè thành cho bỏ object nè miền là về miền base về miền bờ sạt thái miền rắm đầm bay bạc từng kịch kia chẳng vinh nhiên câu vía cao nơi tam gần lồng nằng này bạc nằng rúp cao tới chia chạ khẩu vinh nhiên mà nè chạ có thiết từ rúp thiết tôi chạ khẩu vinh nhiên là thiệt mà nè rúp bạc nằng này cao tới chia chạ khẩu vinh nhiên I consciousness okay I together while seeing the form it produces I consciousness in the same way ear while hearing the sound it produces ear consciousness chẳng là impression nó cứ dùm đại lời vinh nhiên đằng pram đằng ấy cứ việc cao tới 8 còn lâu rồi bởi vì cả nào miền object ấy muối miền cam mà bát ấy muối miền ram ấy muối để việc ba thằng kết căn cho căn tam còn lâu vía có bật tới 8 đằng nào vinh nhiên nó cái việc cao là nó the mind and body are continually changing so we are all being as it were reborn every moment you see you reborn each and every moment of one lifetime consciousness. If you study a bit you will see the mental process and what we call the thought process, how it comes, how it existed, and how it disappear. So we have only these 3 moments: the arising moment, the existing moment, and disappearing. But sometimes with the working of the mind, it is too quick to understand that there is in between the existing moment. That is why we say that there may be a gap between them, but actually there is no gap because it happens and passes so quickly that we cannot see the gap. One, I think this is rather intuitive if you think about it, that we are born every moment in the sense that every moment we are the sum of all the previous moments. We are not the same because if something else will happen at that moment, for example, if I was not in that class, maybe I would be doing something else, and maybe my mind, for sure my mind would be somewhere else. But it is also easy, I think, to think about it, thinking of sleep every day. What? Thinking of sleep every day. We fall asleep. Yeah. And then when we wake up, it is like, so maybe we have dreamed, but this is the only trace of the sleep that there is, that we have dreamed. And then we wake up, and we are not the same person. Or if you ever had an operation, medical operation, and you had anesthesia, general anesthesia, and the doctor put you to sleep, it is even more like that because you cannot even dream because they put you to sleep artificially. So when you wake up, you don't even remember falling asleep. So it is like just one day I had an operation in my teeth, and they put me to sleep. But I remember they put the mask on me, and then I did not have the mask on me anymore, and I do not know where I am. But
I don't remember the moment after they put the mask, you know, it's just like, for me, it was just like it was the same second, you know? And then I realized, oh no, it hurts so much, it means it is finished already, you know? Yeah. But there is no moment. That is why... and yet we still say that we are the same person from day to day. This is just the idea. This is just the idea, conventional truth. But in reality, because here what is important in the living beings is the mind. The mind is everything here. The body is just like a shelter, just like accommodation of the house. Without the householder, no nothing. Nothing is just like a corpse, a dead body. You see? So, living or not living or dead, alive or dead, is a matter of the conscious mind. So each and every moment, the consciousness, it keeps flowing on and rolls up, and it keeps arising and passing away, arising and passing away. And in between them, there is no gap. It is existing moment also included, but it is too quick that sometimes we cannot understand that there is a existing moment of the conscious mind. For example, when you say the word, I want to go to school, and then you say want, the word I already passed, that, and the new word comes want, and then again that. You see, each and every moment, even of what you are saying, it is not the same word, because it exists in a different frame of time frame, you know. Now I'm talking in the present, but after this word, the previous word that I was talking is already in the past. You see, each and every moment, we are not the same, changing. That is why it is to be understood in the right understanding about the three marks of existence. That is, everything is impermanent. Everything is changing each and every moment. Each and every moment bring us closer to the graveyard. Each and every moment we are born and die. Okay? The mind and body are continually changing. Even the cell, if you study physics or biology, you know how the body, the cells in the body keeps happening, keeps dying and arising. For example, when you are cut, after a few hours the next day, you gain back the previous skin. So how does it come? Yeah, it goes and comes back, it goes and comes back. As long as this mind still exists, this consciousness still exists, so things goes on because of enough cause and condition. Okay? Sure. Yeah. So everything is always related with the previous and now. Previous karma plus new karma. That is why, like we say about the past and present. Even present is the most precious moment, but at the same time, past is also the cause of what we are now. We are what we were, right? This is just like related. Previous seed that we have sown. So it gives this result of what we are now, and we will be what we are. Okay? So theories of karma. That's why the Buddha said karma and rebirth are very interrelated. We should study both of them. Okay? The mind and body are continually changing. ចិត្តហើយនឹងកាយនេះគឺវាផ្លាស់ប្ដូរជាបន្តបន្ទាប់ណាផ្លាស់ប្ដូររហូតកើតរលត់សូម្បីតែកោសិកាក្នុងខ្លួនរបស់យើងនិយាយពីរូបរាងកាយបើអ្នកសិក្សាខាងពេទ្យខាងវិទ្យាសាស្ត្រណាច្បាស់ថាកោសិកាយើងនឹងវាស្លាប់ហើយកើតវិញយ៉ាងម៉េចដូចយើងមុតកបិតមុតអីចឹងឃើញទេវាឈាមទៅតែវាឆាប់ជាមកវិញដែរចឹងទៅអ្នកខ្លះសុខភាពល្អក៏ឆាប់ជាចឹងទៅបើគ្រូរាងកាយនឹងមិនមានជំងឺអីផ្សេងទៅវាឆាប់ជាឆាប់សះមកវិញចឹងទៅមែនទេដូចដៃជើងយើងនឹងមុតប្រហែលដងទេតែឥឡូវឃើញទេធម្មតាវិញអាហ្នឹងវាកើតហើយរលត់ចិត្តក៏អញ្ចឹងកាយក៏អញ្ចឹងប៉ុន្តែចិត្តហ្នឹងវាលឿនខ្លាំងជាងកាយណាចិត្តហ្នឹងព្រះអង្គអានសភៅនេះគឺសិក្សាពីចិត្តច្បាស់កម្មៈ the real creator ហ្នឹង Mr. So to understand more about consciousness and karma, this is very detailed explain about the working process of the mind. This is concerning with Abhidhamma. Okay? អញ្ចឹងព្រះអង្គកុំភ្លេចអានសភៅនេះណាចាំកណាបានផ្ញើទៅព្រះអង្គខ្លះព្រះអង្គមករាណាផ្ញើឲ្យណាជា PDF ព្រះអង្គអាចឆែកបានតាមពិតទៅ Vaidakamma the Creator ជា PDF file ក្នុង Google មានហើយ
នេះក៏អាចរកឃើញនៅក្នុង page 5000 ឆ្នាំមាន software ដែរណាកម្មអ្នកសាងលោកពិតនៅគណៈបកប្រែនេះណាមើលក្នុងហ្នឹងទៅយល់ច្បាស់ហើយពីរឿងកម្មផលហើយនឹងចិត្ត Okay don't forget to read this very interesting Okay តទៅទៀតយើងចាប់មក paragraph ទៅ So we are all being ហេតុដូច្នេះយើងជាសពសត្វទាំងអស់ហ្នឹង as it were តាមដំណើរធម្មជាតិណា as it were ហ្នឹងគឺថាតាមសភាពពិតរបស់វាហ្នឹង reborn every moment ឃើញទេយើងនឹងបដិសន្ធិរហូតនឹងគ្រប់ខណៈបើចិត្តហ្នឹងវាកើតហើយវាស្លាប់អញ្ចឹងយើងឥឡូវនេះមិនជាយើងពីមុនទេណាបងយល់ចំណុចហ្នឹងឯងតែយើងចេះតែប្រកាន់មមថាយើងអត់ស្លាប់ទេយើងនៅរស់ដែរប៉ុន្តែតាមបរមត្តចិត្តវាកើតហើយរលត់ហើយវាលឿនមែនតើបើយើងនិយាយពីខណៈរបស់ចិត្តវាមាន3ណាវាមានឧបាទៈណា arising moment ថេតៈ existing ណាមានកើតខណៈដែលកើតខណៈដែលវាស្ថិតនៅ existing moment ហើយនឹងខណៈដែលវាបែកធ្លាយទៅវិញភង្គៈណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលដំណើររបស់ចិត្តវាលឿនខ្លាំងពេកវាកើតរលត់ហ្នឹងរហូតដល់យើងមើលអត់ឃើញថាយើងគិតថាវាមានចន្លោះរវាងអាការកើតនិងអាការរលត់ទៅវិញណាប៉ុន្តែនៅកណ្ដាលហ្នឹងវាមាន existing moment ដែរប៉ុន្តែវាលឿនពេកវាកើតហើយរលត់លឿនហើយរលត់ហើយកើតទៅវិញលឿនទៀតបានគេដាក់ continuing ហ្នឹងណាវាដូច flow ដូចលំចរន្តទឹកអញ្ចឹងណាដូចទឹកហូរណាព្រះអង្គប្រៀបធៀបដូច like the stream just thinking about how the stream flows in the same way our mind keeps flowing for example in the early morning you go to the river and you look at the river is flowing okay and after another hour you come again and look at the river do you think the water that you saw in previous hour is the same with the water that you are seeing now no it flows it arises and flows but because of it so quick arises and passes away we cannot find the gap between them but actually there is existing moment of the previous one like rebirth and there is the for example rebirth is like the arising moment and then the flowing of the current of the stream is like the existing moment and the passing away is the passing moment of the mind so this is the thought moment of the mind we can categorize shortly into 3 as the arising moment existing moment and dissolution disappearing moment but because of the natures of the mind as it arises and perishes so quickly that we cannot see even the gap between them អញ្ចឹងទឹកដែលព្រះអង្គឃើញទៅព្រះអង្គទៅមាត់ទន្លេ1ម៉ោងមុនឥឡូវព្រះអង្គទៅទៀតសួរថាទឹកដែលព្រះអង្គឃើញពី1ម៉ោងមុននិងទឹកដែលព្រះអង្គកំពុងតែមើលឥឡូវនេះទឹកដូចគ្នាទេដូចគ្នាទេណាទឹកអត់ដូចគ្នាយើងមើលទៅវាដូចគ្នាមែនប៉ុន្តែវាមិនមែនទឹកដដែលទេអាទឹកចាស់វាហូរទៅបាត់ហើយប៉ុន្តែចរន្តនៃការហូររបស់ទឹកនោះវាលឿនពេកវាកើតនឹងរលត់លឿនពេកមានន័យថាវាហូរមកហើយវាហូរទៅវាលឿនពេកយើងក៏មានមច្ឆាទិដ្ឋិសម្គាល់ឃើញថាទឹកហ្នឹងជារបស់ដដែលប៉ុន្តែតាមពិតវាកើតហើយវារលត់ទៅបាត់ហើយរបស់ចាស់ហ្នឹងទឹកដែលយើងឃើញកាលពី1ម៉ោងមុននិងទឹកដែលយើងកំពុងឃើញឥឡូវនេះវាអត់នៅទៀតទេមែនទេវាអត់ដូចគ្នាទេយ៉ាងណាមិញចិត្តរបស់យើងចិត្តពី1ម៉ោងមុននិងចិត្តពីឥឡូវដូចគ្នាហ៎យើងកុំនិយាយតាមសភាវៈខាងក្រៅនិយាយដោយបរមត្តគឺវាដូចគ្នាទេពីព្រោះវាកើតហើយលត់លឿនពេកណាអញ្ចឹងយើងគ្រប់គណៈទាំងអស់ដូចកើតសារថ្មីយ៉ាងនេះនៅក្នុងពាក្យមិញហ្នឹងគឺណា reborn every moment ណា so we are all being as it were reborn every moment ដូចគ្នាណាយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺថាកើតសារថ្មីរហូតគ្រប់ខណៈ every moment គឺយើងកើតថ្មីរហូតព្រោះចិត្តវាមានខណៈអញ្ចឹងឯងកើតលុតហើយវាជាបច្ច័យឲ្យតគ្នារហូតមិនអញ្ចឹងឯងណាអញ្ចឹងមួយគណៈហ្នឹងគឺយើងស្លាប់បាត់ហើយហ្នឹងបើស្លាប់បាត់ហើយមានយើងកាលពីមុនឯណាយើងថ្មីរហូត so one moment arises one thought moment of the mind arises and it just perishes away so we are now it's not the same we as the previous we you got it because each and every moment we are dying and passing away dying and reborn this is the cycle of life so to understand about next existence
it is very important, first of all, to understand about this existence, this very existence. If you can understand about this existence, next existence, no more wonder, no more wonder. It's the same way. It's the same way. You just learn to notice about words that I'm saying. How does my word is arising, existing, and passes away? Next existence also the same way. How does the old contribute or as a condition to produce a new existence? Just like when I am talking right now, I'm talking here in this class, but many other people who are watching online video in different provinces, in different countries, also can hear my voice, can see my form. So how do my form and my voice are traveling into their mobile phones? Right? Just try to consider. So nothing traveling because of enough cause and condition that it produce things to exist. They can hear, they can see me because first of all they have their own eye, they have their own ear, plus with their intention to focus, plus with the object. The object is my form, is my sound that they are seeing, that they are hearing. So these are called cause and condition. So in the last page of this book, we are going to study about cause and condition, the theory of dependent origination, how things comes and exist. And yesterday, I think I did tell you about the 24 patthana. That is the cause and condition Dhamma. You also should research about that when we are going to learn the last page of this book concerning the dependent origination. So this is also related to the karma. Okay, តោះបន្តទៀតយើងដល់មកហើយ Now each moment of consciousness begets the next moment. ឥឡូវនេះ each moment of consciousness ណាគ្រប់ខណៈនៃចិត្តរបស់យើង beget the next moment វាបង្កើតបានជាចិត្តបន្ទាប់ទៀតវាពុះគ្នារហូតដូចឧបាសិកាបញ្យលមិញអញ្ចឹងចិត្តមួយវាកើតទៅវាមានចរន្តមកវាឧបត្ថម្ភជីវ័នចិត្តប្រវាំងកចិត្តណាវាមាន stream របស់វាមានវាលំវាហូរទៅជាប់ជានិច្ចណា Each moment of consciousness beget the next moment. You got it? Cause and result, right? Arises and passes and reborn. There is no gap between them, just like I explained already. Chẳng vì ăn miên chầm lo hay thế này, no gap. And each moment passes on to the next, all that it has inherited from the preceding moments. ឃើញទេ ខណៈនីមួយហ្នឹងវាបង្កើតបានខណៈបន្ទាប់ទៀត passes on to ហ្នឹងគឺបង្កើតឬក៏វាហុចឲ្យទៅមួយទៀតវាជំរុញតគ្នាទៅណាខណៈនីមួយនៃចិត្តហ្នឹងវាបង្កើតជាចរន្តនៃចិត្តជាបន្តទៀតដោយខ្សែទឹកអញ្ចឹងឃើញទេវាហូរទៅជាប់គ្នារហូតចឹងថាអាទឹកដែលហូរហ្នឹងវាបានមកវិញថាមកបានមកពីអាទឹកដែលវាហូរពីមុនមកប៉ុន្តែទឹកដែលហូរហ្នឹងមកវាអត់លុតបាត់ហើយមិនមែនជាទឹកនឹងដដែលទេមែនទេវាទឹកថ្មីទៀតអញ្ចឹងជីវិតរបស់យើងដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងគិតថាជាតិនេះជាតិក្រោយសួរតែវាដូចគ្នាវាអត់ដូចគ្នាទេអាជាតិនេះគឺជាតិនេះហើយជាតិក្រោយគឺជាតិក្រោយវាអត់មានអីឆ្លងគ្នាទេតែអ្វីដែលវាឆ្លងទៅហ្នឹងគឺជាអំណាចគឺជាធម៌ពលរបស់ហេតុហ្នឹងបច្ច័យអញ្ចឹងហើយបានយើងរៀនម្សិលមិញណាពាក្យ phrase មួយកណ្ដាលឲ្យព្រះអង្គកត់សម្គាល់គឺ there just being the act and the result of the act អត់មានយើងអត់មានបុគ្គលអត់មានព្រលឹងអីដែលវាតទៅឆ្លងទៅភពថ្មីទេវាគ្រាន់តែជាពូជហើយនឹងផលរបស់ពូជវាហ្នឹងណាវាគ្រាន់តែជាកម្មនិងផលរបស់កម្មដែលវាប្រព្រឹត្តទៅតាមអំណាចនៃធម៌ពលរបស់វាគឺវាញ៉ាំងបដិសន្ធិមួយឲ្យកើតមានឡើងអាស្រ័យដោយហេតុបច្ច័យគ្រប់គ្រាន់ដូចជាក្របពូជមួយដែលយើងនិយាយមិញថាដូចដូងអញ្ចឹងមានក្របពូជនៃដូងមួយផ្លែដូងមួយយកទៅដាំណាបើសិនជាអត់មានដីអត់មានជីឬអត់ស្រោចទឹកដែលហៅថាបច្ច័យថ្មីនឹងដល់ព្រមទេអាបច្ច័យចាស់ហ្នឹងក៏វាកើតអត់រួចដែរយល់ទេទៀតអញ្ចឹងអាកម្មហ្នឹងវាដូចក្របពូជអញ្ចឹងបើយើងចង់
កាត់ផ្ដាច់មិនឲ្យឆ្លងមកដល់ rebirth ហ្នឹងយើងធ្វើមិនកាត់ផ្ដាច់ក្របពូជរបស់វាក្របពូជរបស់កម្មយើងរៀនឲ្យក្របពូជរបស់កម្មណាពីណាគេអ្នកធ្វើកម្មអីគេ intention ចេតនាណាតកតងចេតសិកហ្នឹងឥឡូវយើងបញ្ចប់ទៅគណៈខណៈនីមួយៗហ្នឹងវាជំរុញឲ្យកើតខណៈជាបន្តទៀត and that it has inherited ដែលវាបានបន្សល់ជាមរតកបន្សល់ជាមរតកមានន័យថាហ្នឹងវាជាបច្ច័យណាអាចិត្តដំបងហ្នឹងវាជាបច្ច័យដល់អាចិត្តជាបន្តវាដូចជាចរន្តនៃទឹកដែលវាហូរអញ្ចឹងណាវាបានពីអាទឹកដែលហូរពីដើមមកបានជាមានចរន្តទឹកហ្នឹងហូរជាបន្តមកណា inherited ហ្នឹងណា inherit ហ្នឹងណាទាយាទមរតកfrom the preceding moment ណាវាទទួលបានមកអំពីខណៈចិត្តពីមុនខណៈចិត្តមុនហ្នឹងវាផលិតឲ្យបានខណៈចិត្តជាបន្តដូច្នេះសង្សារវដ្តវាវិលទៅអញ្ចឹងដូចគ្នាហ្នឹងណាវាមានហេតុបច្ច័យពីអតីតបានវាបន្តមកបច្ចុប្បន្នហើយវាបន្តទៅអនាគតទៀតដល់រាបណាពូជហ្នឹងមិនទាន់ត្រូវបានរំលើងផ្ដាច់ឫសគល់ទេវានៅតែបន្តឲ្យផលបដិសន្ធិអញ្ចឹងកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតស្លាប់វិលក្នុងវិលវត្តហ្នឹងវែងវិវក់ណាសង្សារវដ្តហ្នឹងវែងឆ្ងាយបើកាលណាយើងអត់យល់អត់មានបញ្ញាជាសមាទិដ្ឋិទេណាបញ្ញាបូកសមាទិដ្ឋិទៀតណាទៅអាចកាត់ផ្ដាច់ឫសគល់នៃអវិជ្ជាផ្ដាច់ឫសគល់អវិជ្ជាតណ្ហាហើយកម្មក៏លែងមានណាផ្ដាច់ឫសគល់ហ្នឹងណាផ្ដាច់ចឹងទៅបានវាចប់ត្រឹមនេះបើសិនជាយើងមិនបានសម្រេចដល់គុណធម៌ថ្នាក់អរហន្តទេបដិសន្ធិហ្នឹងវានៅតែមានអញ្ចឹងណាទៅបីសោតាក៏នៅមានជាតិកំណើតយ៉ាងហោចណាស់7ជាតិនៅវិញសកទាមួយជាតិ